Ustatım kanan ulun Elmirbek Uç kıyırsız talantın akiyan elin hom elmildep Yerim bey emgek casadın elim üçün iyi geldim dep Han talap takır var babsın ataktan sıylık o bergin dep Elirip tur çocuğumuşka elim kana menen ermin dep Esilim koş bolgan teyin el jurtun ay aytat tübelüga ay çirkin Elmirbek kana menen elmin dep Geri sarı tartıp görünöt keremet yazdım camalı Kaptap gelgen itilan kalkıma saldın he sananı Kaygını kaygı güç ötüp karan tüm bizdin he savadı Cülündü julkup şum kabar jüröke saldın he jaranı Aktangday uldan ayrılıp alato giydi karanı Ay köldüne erçip bir erdina bizden alısta parat karanım Kırgızdı gana süygöne Çındıka gana güygön nur elin Talimin alam degenge tünök elin tur elin Can eleyemi baştalgan cannattan çıkkanır elin Kıyırsız çeksiz alamdın Ustatım Kırgızga bergen sıyelin Asılı elin adamdın, jakını elin alamdın Toğuz kırdu bir surdu toktogul elin zamandın Kırgızga kızmat kılıga ustatım kılımdan жалгыз jaraldın Şamiyan dine jibadın şakirtler elin o jigandın Alıstan gelgen Kırgız dep, akam dep beni sıyladın Asılım ustat sen elin atala varkan kılganım Telmirtip mendey baykuşta ay arman ay tengir tomgana erte kıyradın Manastu eldim bak eleng mankurtlarga dar eleng Tüptü Türk'ün elinin türülüp atkan tan eleng Kayrımsız eken şu macal ustat kalıgulday var eleng Ukkandın muğun bozgogon ul kızıngan tete bozdogon Şağına sıngan çınardın şakirtlerin okşoğun Kayran elin kan eter kalındap şorun o tozdoğun Ustatım ulu yerelen uluttum bağın gozdoğun Uşunday ulu adamga tengirgene nalat kim aytata Ay arman den soluk kana versen toz boğan Gök çalındın eline gök sögönüne tang boldu Gödöy tündü jarıtkan gödönün jarık şam boldu
Көсөмсүнгөн чоңдордун көксөгөнү мал болду. Ар элдин көсүн эрчиген ак бейил элиң маң болду. Биримдик кетип Кыргызстан баш башынан кам болду. Таш сүзгүр ажал устатка дагы 5 жыл бергенде, эй армандан кыр жол гана кылмактар жолдун. Каралуу болду асылың, азалуу болду жакының. Кыямат түштү башыма, курчуттуң элем жашыдым. Алыстан келип корголоп, сен элең атамдай туткан насылым. Үйлөнүп жазгы булбулдай гүлүңдү издеп кеттиңби? Кулпурган сүйүү багына кубулжуп сайрап жеттиңби? Каймагың эй таттуу кара жера, ой арман калтырбай айткан экен эч кимдин. Өнөрдүн өштү айчыгы өзүңдө кетти байсыры. Улуттун наркын коргойт деп уңгу кылабыз кайсыны. Кылымды куулуң жаш кетти, арман айгыр кызым багың тайкыбы. Улутка уулдар күйсөчү, улутун сиздей сүйсөчү. Көдөнү көңдөй төрөлөр көсөмдүк жолдо жүрсөчү. Эзилип иштебел үчүн эл күлсө кошо күлсөчү. Манастын улуу максатын мээлерине түйсөчү. Эл дегенди калкалап аёну тагдыр билсечи. Асылдың эй элден бөлгөн чоң ай арман ажалга гана ажал тийсечиң. Токсонду жашап устатым, тоздурбай кеттиң чепкениң. Серкедей баштап элиңди 80ден ашып кетпедиң. Жергелүү элиң кубантып 70ке да жетпедиң. Эл сүйгөн кымбат өмүрдөн элүүгө гана жетпей четтедиң. Кырында элең кырыктың кыямат күндү беттедиң. Азаптан какшап буркурайт Асылбек Акмат бектениң. Тойбогон ажалган тейин толук элге да ким жаят? Эми токтогулдун мектебин. Чындыктын гана тилиңе кесилди, акыйкат гана көзү тешилди. Эскерчү элең бакайдай эссиздер кылса кесирди. Келечекке жумшадың кемеңгер акыл эсиңди. Соротчу элеңир менен сыздаган жетим жесирди. Улуттук байлык деп билем уюткан алтын сөзүңдү. Тунартыган тем шумажал туйгунун арман көзүңдү. Кыргыздан чыгып ким баштайт кылымды улуу көчүңдөй. Акылын айтып ким коштойт артыңда биздей жетимди. Береним ой кошмалар камжога, ой Кудай бейиштик гана кылсын өзүңдүн.